Da·alde chinga Rongram bajal siaenga. Ia ramarangko alamala na·simangna mesokatenga. Ian Rongkon Deran Gittim dakgipani. Ian brenga kapangipa. Okay. Intango na·simangna Rongramchi mai dakgipa bosturangko ra·a uarangko mesokatna man·gen. Da·ode alamala na·simangna ramarangko sokatenga. Ian da·o Rongkon bajal sokachinga. Da·alde Sonibar sal, bajal cha. Rongkon bajal. Rongkon bajalkode. Iano mija gari 800 a·kongchi ga·akangana. Mesokatna man·jaha anga somairang jakkijani gimin. Chamasa kopal manai jo. Oe. Rongkon bajalko niangrimbo. Saobarangde nikkujaengnaba donga. Rama joljolsan cha ia. Ian da·o bajalrangna gital rikgiparang. Matchun kg 600-sa. Oh. Maten sa bate. Ia gitan Durama College Junction. Ia. Pingjakba gitalrangna. Oe. Da·o gitade college-rangko block tariba news man·kalgenming. College samtigiparangna. Da·sini na·simangna an·tangko face ka·na ni chanchia. Chipcha da·osa ia chasingri petrol pump na·simangna an·tangko mesokatenga. Aro driver-koba da·alde mesokatengjok ia. Gari salenga da·alde. Na·simangni driver gital gital dakaenga. Na·simangni namnikgipa YouTuber, blogger. Da·o chinga Rongram sokkujaenga. Da·o niangna gita man·gen. Chinga joljol ia da·o petrol ra·e iangainok. Rongramchiko ian chinga do·o ra·gen, wak ra·gen, na·tok ra·gen, demina koros ka·chapgen me·surangkoba alamala, alurangko. Nagrede dongjakba nikenga, mosla tisla iarangsan. Oe. An·tango na·simang joljol niangna joton ka·aibo. Biap sile man·a baiko. Sile man·a. Oe. Ilam nagal rama, siadin jol sila chimba rama. Chok sila, oe. Iaba silangaha. Second Battalion. Chamsiskie, ta sai rona man·giparangko man·kalgenchimo. Oe. Chance ong·ode, ta tang dake man·on. Primary-rango. Primary-rango. Da·ode chinga biapo sokaha da·sio agangimin gita. Na·simangna intang mesokatgen ine aganaba mo. Aro ia malik saksa donga, biani rimbanisa ibajok. Hai. Ayau. Maiko, da·o chinga na·tokming do·o ianiko ra·enga. Gitak joljol atenga. Demen an·tango wak ra·kugen indiba nikan nikeng dongan nikjokma maima. Iakon an·tango chandi nigen. Chandi jikjikna nangnajok, gringrerang stongna nangnajok, maikon. Aro matchukode ra·jok alamala. Malik mataie bide jika kg nanganoba sai sai harom. Aha. Nibo ia, ningjok. Ya. Ia do·oko ra·gen chinga, aro na·tokko ra·gen. Mare na·tokrang. 2 kg. 1 kg. Da·o wakko ra·chote chinga nokchi ignok, ia wak bang·a. 3 kg ra·gen wakko. Deba, da·ode, chinga da·sio chinga a·bakparangko tariengjok, ratengjok nebo ia gitakenga. Anga bini wak su·mitingo matchongode ratna man·sujok. Ia wakko bang·a ratsujok bewalde. Aro matchu ia. Ia matchu. Da·o ia bigil rakako ra·ba man·ani gimin bigilko alamala gitakna nangklengjok. Bigilko gitakgipako da·osa nikchijok. Asolde wak. Changsa padarna gitake on·a da·o. Asolde wak ia bili buchung makarao man·aro chinga. Asolde wak man·a neng·a, uni a·selsa chinga buchung makara baijok. Buchung makara baijok. Oi. Buchung ong·gen, buchung ong·gen na? Buchung ong·gen, buchung ong·gen, oi. Dakemina da·alni video-ko anga ianon dontongna am·engjok. Sakantinan. Bye bye.